Hai semuanya, apa kabar? Selamat datang di video kali ini. Kita akan membahas tentang spoiler dari seri GL Guide. Jadi, mengatakan ini kita mulai dengan videonya, Mon dan Sam mereka berciuman di hari ulang tahun. Tapi, tiba-tiba seseorang muncul. Orang itu adalah Kate. Apa yang mereka lakukan? Dia bertanya ketika Sam melihatnya. Dia mencoba menjelaskan bahwa itu hanya permainan, tetapi Kate tidak mempercayai mereka, jadi dia pergi dengan cepat untuk memberi tahu teman-temannya apa yang dia lihat. Mon sangat pemalu. Saat ini, kedua gadis itu kembali ke pesta, tetapi mereka dapat merasakan bahwa teman-teman mereka sedang melihat mereka mencari jawaban. Untuk mengetahui apa yang terjadi dengan mereka, Sam menyebutkan bahwa itu hanya permainan, tetapi teman-temannya mengatakan, "Kami memilikinya tidak pernah bermain seperti ini di antara kami. Saya pikir tidak ada yang bisa memahami kami dan sulit untuk menjelaskan itu." Bagus bahwa dia menggigit hidung saya dan saya menggigit bibirnya, kata Sam, "Betapa polosnya pasangan itu," kata Kate. Kami adalah manusia jadi di zaman baru gigitan di bibir bukan masalah besar bukan te. Kate bertanya apa yang ku berikan padanya untuk hadiah ulang tahun jadi dia melihat lipstik atau baunya. Seperti strawberry, Kate membukanya mengapa kamu memilih aroma ini, karena ini enak kata Sam. Lalu kenapa? Kau memakainya di bibir mon, Kate bertanya, jika kau ingin memakannya, kenapa kau tidak memakan lipstiknya daripada mengoleskannya di bibirnya? "Sam menjawab tentang perasaan," kata Kate. "Baunya enak dan tidak ada yang lebih baik dari hadiah ulang tahun yang kamu beli sendiri." Te mengambil lipstik dan mulai menciumnya. "Sam melihat ini, berkata, 'Jangan pakai tidak mau membaginya dengan orang lain.'" Kemudian, Te memutuskan untuk mengoleskan lipstik pada Mon. Dia dengan lembut meraih wajahnya dan mulai mengoleskan lipstik ke bibir Mon. Dengan lembut, Te mulai melihat ke arah Mon dan mengatakan bahwa bibirnya dapat dicium. Kate mengatakan kepadanya, lalu menciumnya bahwa kamu menunggu. Te semakin dekat dengan bibir Mon, tapi Sam lebih cepat jadi. Dia menghentikannya, berhenti bermain. Jim terlihat bosan pada Kate dan Sam, aku bermain seperti kamu, seorang. Teman tidak boleh bermain dengan teman seperti itu jadi Kate menyenggol kepala T.E. lagi agar dia bisa bercumbu dengan Mon, kata Sam sejak kapan kalian dekat dengan Senin mereka hanya melihatnya. Beberapa kali itu tidak cukup. Kami berbicara setiap hari di grup obrolan yang mereka jawab. Mon tidak mau gigit bibir dengan TE. Kamu jawab, Sam, kok kamu tahu jika Anda bukan Mon? Saya tahu apa yang dia pikirkan, kata Sam. Anda telah menjawab untuknya bahwa mereka sangat dekat. Jim bosan sehingga dia tiba-tiba bergegas ke Mon dengan maksud untuk menciumnya. Dia berlari ke arahnya dan bersiap-siap, tetapi pada saat itu ada ledakan. Tangan Jim ditampar oleh Sam seolah-olah memukul bola baseball itu cukup keras untuk membuat semua orang diam. Sekarang, Jim ketakutan dan lumpuh. Jim memanggil Hun Sam, dia terkejut. Penuh air mata dan menatap Hun Sam, "Kamu memukulku dengan sangat keras. Saya sangat menyesal. Saya tidak bermaksud melakukan itu, betapa..." Sulitnya untuk percaya setelah apa yang Anda lakukan setelah pukulan ini bayi saya menangis. Saya memukul wajah Anda bukan di perut jawab Sam sakit di sini juga dia dengan lembut menyentuh perutnya sambil berkata dengan air mata kamu bisa menggigit mon tapi kenapa aku tidak bisa apa yang terjadi kenapa kamu harus menggigitnya kamu bilang itu normal bagi teman untuk melakukan ini kami hanya ingin tahu seberapa dekat Anda dengan Mon, kami hanya ingin bermain dengannya karena Anda harus menghalangi, Kate mengatakan. Ini sambil menyilangkan lengannya dan T.E. sekarang pergi untuk menenangkan Jim. Kami menyelesaikan videonya. Silakan tinggalkan saya komentar Anda, bagaimana menurut Anda jika Anda menyukai videonya? Beri saya suka, juga.